Macállah, tabarakallah, bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja zibá niki 8 minit 27 sekend bídiyo lami aiccé, yáre Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun. E bídiyo ore kúli sailé añára Arkanor azadi faifán añárattú héndilla kúcir anonda sa. Aijja zaga yíanot añárar Amir Hafizullah, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi tákiyaré ekkán ekkán hotá añárar Rohingya koumoré hoitó dé, ar añárar moidane fíldor commander ókkole añárar Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununir entezaror mazé hondilla asé dé yían duniyairé dahádde, onorá Rohingya zatoré dahádde. Añárar amiror zaga añára sáñsa ijjí, añárar amiroré añára hámaka Arkanor zobinor mazé faibolla añára tolabot así, yían buzáito saádde. Active fighter bái iín no, beca beci asé Arkanor zobinor mazé. Foóñsir goddé héndilla eddókor mazé héndilla báiyain uddú beca beci asé. 170 zonor uore asé. Tará ek party goler dé híbar mazé. Yáre se Arkan Rohingya Salvation Armyr malumat diyaré. Tóile aziyar bídiyo dé kaliyaré yían mui malumat goijjé nora, mottú ene tamam zedún niki fighter asé, edún liyaré zaga boi zagar mazé mottú connection asé, hár zagar mazé nizor fuañijja, nizor egana guccí, endilla beca beci asé, hár zaga boi zaga. Arkanor zobinor Mog bagi ibá basite beci muckil asé. Onorá yían buzí faribá de ki, ARSA Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibá zalem Buddhist Mog bagi ibáre dase Arkanor zobinot táito no dibo de, yían onorá nizoré nize dase feel goró. Ki gula no ki gula, yían hoi no faribá, endi dase Arkanor zobinor mazé gula iín feçaiyaré hát diye tuáñra diyum de ki na. Zin niki añárar endilla Naif Amir Sheikh Burhan sáb tará bídiyo goijjé, héçe bútore no gole yá. Itará yó beca beci báiyain asé, házar házar berok asé, ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr. Nun hono héçe zaiyaré zoma no, en ocántir mazé yó dase onoráre yían buzái di zomodde. Ar mor ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindor bídiyo dekí, mor báiyore zinda faiyum fán mottú héndilla kúci laiggé. Onorá tamam Rohingya zatiye, yáre se Arkan Rohingya Salvation Armyr mehnotor zoriya Arkanor zobinor mazé, incállah, Arkanor zobinor mazé azadi zindigi gorí faribá de, yíanor uore furafuri pakka pakki erada goríba, Allattú beca beci dua ókkol saiba. Añárar Hafizullah Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununir meherbanire añára honottu no foraiyum, mor Rohingya zat. Acá gorí de añár hotár buzí faron, dua goríyum añárar báiyaindólla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.